Oxi N ka ta ben fla un kuza di kel jetu. Pamodi ki algen gosta di preokupa ku vida di kel otu? Pamodi ki algen ka gosta pa kel otu ten nada? Má bo bu gosta pa bu ten bon karu, bon kasa, bon limária, txon, bon maridu, tudu. Pamodi ki el ka pode ten? Pamodi ki bo bu ten ki krê ten bon trabadju? Pamodi ki mi N ka pode ten? Pamodi ki bo krê ten bon maridu, ami N ka pode ten? Pamodi ki bo bu ten krê ten bon karu, bon kasa, bon limária pa bu vive filís, ami N ka pode vive filís? Nau, nhos ta skese ma ki tra ramedi é Deus. Deus fla bu mon djuda-u. Si bo bu pui mon ki Deus djuda-u, ami tanbê N pode pui mon pa Deus djuda-m. Pur isu ki nos tudu nu sta na mundu, nu ama u prósimu. Nu ta, aki nu ama un algen, nu ta krê ser amadu. Pamodi si bu ama un algen, bu ka ser amadu, bu é ka filís. É pur isu bu ta da kexa. Nau, nu, si nu ka ser, si nos é ka filís, Ka nu trapaia felisidadi dos otus. Si no nu oxi nu kre kume, ka nu tra e bokadu di kel otu. Si oxi bu kre ten bon trabadju pa bu sta filis, ka bu straga trabadju di ningen. Pur isu ki N ta fla nos tudu, nu rispeta kunpanheru, nu vivi di manera ki nu ta sta nos tudu. Nos tudu nu ta kre sta bazofi, nos tudu nu ta kre sta sta ku bon mudjer, nos tudu nu ta kre tene bon trabadju, nos tudu nu ta kre tene nos fidju, nos tudu nu ta kre djuda no familia. Mas nau, mas gosi tudu algen ka ta preokupa kuzê. Ka ku djuda familia, ka ser feliz, ka ser ka ama pa ser amadu, ta preokupa ku vida di kel otu. Pamo Facebook ten tudu gen tolu. Verdadi pa fla, nta fla, nta torna fla. Ami nha nbai. Domingo bebe pa tudu.